Mira la energía. Está funcionando la galletera. Ahí va subiendo, recién. Mira, está funcionando la otra galletera. Ahí está funcionando la otra galletera. ¿Escuchaste la bomba? Mira, se vuelve loco el equipo, pues. Eso hace de que no se funda bien, porque baja, sube, baja el amperaje, sube, baja el amperaje. Mira, ahí está subiendo, ahora paró la galletera y está subiendo. Mira, ahí está funcionando. ¿Escuchaste la bomba?